channel Segala Rupa Handa Purnama. Nah, dalam video kali ini aku mau berbagi cara nih. Ini caranya sebenarnya simple sih. Sudah beberapa minggu yang lalu aku tuh bertanya-tanya dan cari info seputaran bagaimana sih caranya ngedapetin background atau sound effect yang benar-benar bagus untuk upload video di YouTube. Karena emang aku adalah YouTuber pemula yang baru aja sekitar 1 bulan yang lalu tuh upload video aku untuk pertama kalinya di YouTube. Dan di sini aku temuin 40 sound effect yang bagus untuk video YouTube aku. Cuma memang aku belum begitu mahir sih menggunakannya. Cuma aku pengen bisa dan akhirnya aku coba dan menurut aku sih berhasil dan caranya simple. Aku dapatkan 40 sound effect yang aku gunain ke YouTube aku itu dari akun YouTuber punyanya Kak Riri Fajri, dan itu tuh keren banget. Nanti aku kasih link videonya untuk kalian download di HP kalian ya. Aku sertakan di deskripsi aku di bawah, kalian bisa download. Dan jangan lupa kalian downloadnya adalah MP3 bukan MP4 ya, pastikan kalian download pakai MP3. Langsung aja kita coba bagaimana caranya. Halo teman-teman, sebelum itu kalian masuk dulu ya pada aplikasi MP3 Cutter and Ringtone Maker, dan tampilannya akan seperti ini. Langsung aja kalian pilih cut a song or musik yang pada bagian atas, yang bentuknya seperti folder ini ya. Nah, di sini ada beberapa pilihan sound effect yang ingin kalian potong atau cut. Pastikan kalian udah download musik atau MP3 yang ingin kalian cut, dan pastikan itu adalah MP3 bukan MP4 atau video ya. Dan di sini aku udah punya 40 sound effect populer. Langsung aja kita klik. Nah, tampilannya akan seperti ini dan akan aku jelaskan icon-icon yang ada di sini. Ini simple penggunaannya. Jadi di sini ada garis yang paling atas yang aku geser-geser ini. Ini adalah rule untuk kalian memulai musik mana yang ingin kalian potong. Kemudian yang paling bawah ini adalah garis di mana kalian mengakhiri MP3 yang ingin kalian potong. Misalnya kita dengarkan dulu sound effect ini dari durasi 2 menit ini. Kita coba dulu ya. Oke, dan ini musiknya masih banyak banget, tapi dia kayak gabung-gabung gitu. Tapi kalau kita mau gunakannya cuman yang ada di bagian depan, kayak tadi ada suara string, des, ada orang ketawa, ada baby ketawa, kalian pengen ambil yang di bagian itu aja, maka yang paling atas ini kalian letakkan yang paling atas, kemudian yang paling bawah ini kalian geser sesuai dengan keinginan kalian, atau paskan aja dengan musiknya. Bisa kalian coba-coba dulu ya. Misalnya segini, kalian bisa coba dulu. Nah, ini kan udah pas ya. Itu ada hanya satu suara aja, yang suara sering kayak gitu ya. Kalau sudah, kalian langsung aja save atau simpan pada pojok bagian atas. Itu langsung aja kalian klik. Kemudian kalian bisa namai atau ubah nama atau MP3 yang udah kalian potong tadi sesuai dengan keinginan kalian. Misalnya kan tadi suaranya sering gitu ya, kita langsung aja klik sering gitu, atau kalian namai ringtone 1, suara 1, atau apalah terserah kalian, yang penting kalian tuh ngerti gitu. Kalau sudah, kalian langsung pilih save. Nah, ini otomatis udah sukses ya, atau sukses. Ini artinya ringtone itu atau potongan dari MP3 yang kalian potong tadi udah masuk ke galeri audio kalian. Nah, ini kalian mau bagikan atau enggak, kita pilih close aja ya. Oke, kemudian kalau kalian mau lanjut untuk potong ke suara yang berikutnya,
kalian bisa tempatkan rule ini di tempat yang lain yang ingin kalian potong. Misalnya di sini ada suara apa sih? Kita coba dulu. Nah, kita cari-cari suara yang pas. Nah, di sini ada suara orang ketawa, cuman akhirannya tuh nggak enak gitu. Nah, ini kan ada 2 suara. Yang bawah langsung pasin aja untuk bisa dia cuman ketawa aja gitu misalnya. Kurang pas ya, langsung kita geser lagi. Pokoknya kalian sesuaikan dengan keinginan kalian. Nah, ini kayaknya udah pas, menurut aku udah pas. Kalau sudah, kalian langsung seperti yang tadi, pilih menu save yang ada di pojok kanan. Kemudian ganti lagi dengan nama yang kalian inginkan. Itu terserah kalian ya, ini opsional. Tadi kan ada suara ketawa gitu ya, misalnya ketawa 1. Ini misalnya aja, langsung kita klik save. Nah, ini udah masuk di galeri audio kita. Langsung kita cek ya apakah sudah masuk atau belum. Oke, langsung kita cek apakah suara audio yang tadi kita cut itu udah benar-benar masuk di audio kita. Dan ini bisa digunakan sebagai background kalau kita upload video di YouTube. Nah, ini adalah suara yang tadi kita potong ya, ada sering sama ketawa 1. Nah, ini udah masuk ya. Kita coba suara seringnya. Nah, ini udah sesuai ya. Kemudian yang satunya ketawa 1. Nah, ini juga sudah sesuai. Dan kalian bisa gunakan background ini untuk upload video di YouTube. Oke, itu tadi adalah cara aku bagaimana caranya cut atau potong MP3 atau sound effect yang udah aku download dari videonya Kak Riri. Jangan lupa linknya ada di bawah, kalian bisa langsung aja download. Dan itu no copyright, bener-bener aman buat video YouTube kalian. Dan sound effect itu bener-bener bagus. Kalau kalian suka, jangan lupa tekan tombol like, komen jika ada yang ditanyakan, dan jangan lupa subscribe. Biar apa? Biar video aku semakin berkembang. Dan subscribe itu gratis ya, tidak ada biaya apapun. Jadi jangan lupa untuk subscribe channel YouTube aku supaya semakin berkembang. Dan mudah-mudahan kalian dalam keadaan sehat. See you.